Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja uggwá hóbor loi házir óiyi, zibá mazé Yomonor ar Gázar Folostinor ar hás goríyoré Lebnanor babote beci important hóbor. Onorár cúruttu onorá Lebnanor babote hoiyúm de. Onorá ziyán report dekóra, yíanor mazé hoódde Lebnanor mazé bóle bái aijja hámla goijjé de hó zagat goijjé, kintu ekku hámlar mazé só zon loti manúic mara giyé ar 31 zon loti manúic gáil óiye. Só zon manúic mara giyé, 31 zon manúic gáil óiye. Ki goijjé de, air strike goijjé de, uottú zaiyóre air strike gorónor zoriya Lebnanor mazé illa manúic mara giyé, buzá za de Israelor torfóttu ya agagura hámla gora cúru gorí félaiye. Siriyat goijjé, Lebnanot ar endilla Gázat, Folostinot, hár zagat mazé ehón hámla ókkol gorér. Kintu Arob decor nizam mara ziín asé, íin loi furafuri buzá zar, Arob dece Israelore sáñt der de yían buzá zar bái. Toi bái, yar baade ódde lattát hámla gorá asé, endilla Israelor torfóttu aró uggwá direct target goríyoré ekkán gari rastar uore soli za de, endilla garir uore direct hámla goijjé, soledde garir uore target gorí hámla goijjé, hámla gorónor zoriya gari yíanor mazé zibá driver soloiya asé, íba mara giyé. Onorá gari ziyán dekór, yíanor hálot hondilla, onorá só ekkuare dóngco, gari to ekkuare dóngco ói giyé de óile, ére zeto zon táke eto zon mara zaito de bái. Kintu accíl de ekzon, ekzon íba mara giyé, report mutabek lok fa giyé. Toi bái, añí onoráre yá ziín hoiyúm, ín bekkín Yomonor babote. Onoráre añí háilla hoilam de, Amerikar torfóttu aró ekkán aircraft carrier, hoçé ainné onorá background mazé ziyán dekór, aircraft carrier, endilla aircraft carrier aró ekkán Yomonor dháke ainné, en hoiyóre onoráre añí háilla report ot hoiyí, onorá zai sai faribá no só de óile. Toi bái, onorá só, zibá Abdul Malik Al Houthi asé, Houthi group or commander in chief zibá asé, general, íbar torfóttu hoiyé de, Amerikaye ziyán foila aircraft carrier age accíl, yían baade arekkán anon maniyóre, anon mani, yían óilde Amerikar mani ki failure, mani Amerika fail giyé de yían buzá giyé. Amerika ekkán ziyán loiyóre ham gorí no farer de tolla buli mani arekkán ki gora forer, ana forer de, en hoiyóre mani yían ekkán Amerikar failure, Amerika aijje, ki hom mazé Red Sea mazé Houthi group loi no fare, Houthi group ottu aijje de yían buzá giyé, honnán loi buzá giyé, aircraft carrier arekkán ana forer de, yían loiyóre ín bekkín buzá giyé en hoiyóre hoiyé. Houthi group zibá commander asé, Al Houthi asé, íbar torfóttu en hoiyóre hoiyé. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr bái, Yomonor babote ekkán sintar hóbor bái. Onorá report ziyán dekór, yíanor mazé hoódde Houthi group or uggwá naval commander, mani navy commander, endilla commander uggwá endilla Amerikar air strike gorónor zoriya endilla gáil óiye en hoiyóre hoiyé Abu Hamin. Mani íba Amerikar air strike gorónor zoriya Houthi group or uggwá naval commander, navy commander uggwá gáil óiye en hoiyóre report mutabek lok fa giyé bái, yían de Houthi group olla ekkán dhoóñr sintar hóbor. Hás gorí bekkúnolla buli. Toi bái, report mutabek buzá zadde Amerikar torfóttu larái bilkúl bondó no gorér, hámla gora bondó no gorér Yomonor uore bái. Ehón report ziyán breaking news totta lok fa zadde bái, report mutabek Amerikar torfóttun ziyán international airport asé, hoçé ei international airport asé Yomonor mazé, toi yíanor uore hámla goijjé bóle bái. Airport or uore, international airport or uore hámla gorón, mani endilla Houthi group or ziín kessú amodoni gorí fare de sis ókkol asé Houthi group ókkole, endilla endilla sis ókkolor uore target gorí gorí tará ki gorér, hámla gorér, mani zene tene Houthi group e honó thakottún amodoni gorí no farile mottor tará ki ói zaibo, solte filte musibot ói zaibo, tolla tará target gorí gorí endilla kessú amodoni gorí fare de sis ókkol ziín asé endilla dhoóñr dhoóñr endilla tel ókkol bollok gorí félaiye, ar endilla airport ókkol loi kessú turar foicá, tiañ foicá hámadde, ín deké de tolla buli endilla airport ókkolor uore hámla gorí ar borbad de félaile mottor ar honó plane aza soli no farile tarár tiañ foicá zene kessú amodoni modot yían gorí no faribó. Tará yían saiyóre Amerikaye saiyóre endilla Israele yar age hámla gorí dile asé airport or uore, Amerikaye hámla gorér. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor onoráre yá ziín hoiyúm ín óilde Gázar babote. Onorá uggwá zibá report or mazé aiyé de dekóra, ei manúic bái Hamasor uggwá political commander, political dhoóñr leader, ei Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya, air strike gorónor zoriya Gaza mazé ei Hamasor political leader íba mara giyé bái aijja. Íbar añí mora sóbi dekí, íbar entú galsaba talsaba fári, entú matáttu fári lu aiccé, endilla mora sóbi añí dekí nizor sóge. Toi bái, añí onoráre yían eçé no dehái de, honó bec kom YouTube or torfóttu honó guideline mari bóle. Toi bái, Israelor torfóttu hámla beca beci gorér, endilla uggwá political leader olla bóle beca beci manúic ókkol mari félar. Yar age fañs leader maijjé de bana, fañs leader or mazé 600 or uore manúic, Folostini manúic ziín mari félaiye, onorár report, yar age report mazé onoráre ziín hoi félaiye asé. Toi bái, onorár report yíano soóya. Buijjó né, onoráre añí hoi de uggwá leader maribar somot hodún manúic mari félan hoiyóre onoráre ekkán hotá hoi. Toi bái, ei leader ibáre maribar somot, senior Hamasor leader ibáre maribar somot bóle bái 23 zon public mara giyé North, South Gazar mazé, Southern Gazar mazé. Toi bái, báfo sai, uggwá Hamasor leader ore maribar somot zodi 23 zon Folostini manúic mara zadde óile, onorá báfo, Israelor torfóttu Hondilla goríyore goró sa, Israelor torfóttu sirif Hamasor zibá lidar marer, íba target gorí marer de no. Asóle Israelolla bóli bekkúlun ki báiyain? Terrorist. Folostini manúic ókkol bekkúlun terrorist, gura ók, bura ók, endilla dudor ók, maiyafuain ók, morotfuain ók, bekkún terrorist Israelolla bóli. Etolla Israelolla hotá óilde uggúa Hamasor lidarlla bóli mone hoó 200 mori zagói, kintu uggúa Hamasor lidar mari faille añárálla kafi. Kala moreddún honó Israeli kom no, ín ódde Folostini manúic, muúntu zaiyóre gura gara moreddún ódde zaiyóre Hamas bonibo de, ónde tarár hotá, tarár buzar, tará endilla gorí ór báiyain insaniyotor hélaf. Ar endilla sirif insaniyotor no báiyain, báiyain, ítara ziín gorér ín óilde zibá dórmi, dórmor laine gorí óre hamla goré de, ítara endilla gorí zulum gorí fare de báiyain, noóile duniyar maze endilla gorí zulum, insanore insan endilla zulum gorí bilkúl no fare. Ín óilde dórmor hélaf zaiyóre zulum goré de, aijja endilla gorí óre zulum gorí fare de báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse beca beci dhoóñr, sobse beci dhoóñr. Kiyólla hoilé báiyain, zibá Frans asé, ziyán Frans, Jarmani ar British, tará tiniyán decór torfóttu hoiyé de mani, toraturittú toraturi zibá ceasefire asé, íbare ki goró tuáñra cúru goró. Toi Gaza maze furafur ki goró, mani international law ókkol ziín asé, íinoré ki goró, toraturi goríyoré ki goró, mani zo international kanun ókkolor mara ar ziín hána ókkol ki asé, human right, human aid ókkol asé, humanitarian aid ókkol asé, íinoré gólibolla bóli toraturi, toraturi tuáñra ki goró, allow gorí do. Tuáñra ek lombor mane international kanunoré maro, dui lombor mane hána fina gólito do, ar zibá ceasefire asé, jong bon goríbar agreement asé, íbaré tuáñra goró. En hoiyóre tará tiniyán decóttu ekku fúañti statement jari goijjé. Toi báiyain, ére bútottu añára ekkán hotá hoi, Jarmani ziyán asé, Israeloré dui lomboror maze hátiyar doiya, Amerika ek lomborot hátiyar doiya, Jarmani dui lomborot hátiyar doiya. Toi báiyain, endilla dec ókkole bon goittó hoó, hor mani kiyólla goittó, añí to buzí no farir. Te Frans de UK r hotá to hoó no farir, Jarmani bade Frans de UK hátiyar de de Israeloré, buzó né báiyain? Tolla buzíte beci muckil óiye honó ekkán hotá. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Ijiptor president asé Al Sisi, íbar torfóttu hoiyé de, onoráre hoiyé de Lebnanor beca beci hámla ókkol gorér. Ótolla bóliyoré íbar torfóttu hoódde Lebnan háli táka no, añára Lebnanor ar Folostinor fúañti así ar hámica tákiyum en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Aró toi báiyain, añí onoráre hoiyé de Lebnanor ehón hámla furafuri cúru gorí di félaiye. Toi báiyain, Israeloré zodi engorí hátiyar de Amerika engorí, te eribólla zaga no tákile hámaka hámla ziyót no goríbo né báiyain. Gazar maze gorí félar, endilla Folostinot gorér, Siriyat gorér, Lebnanot gorér, endilla. Toi engorí hátiyar hodin dile, Amerikaye hátiyar dite dite Israelor maze zaga nái hátiyar eribar, buzó né báiyain? Toi hátiyar ín keén goríbo? Éñte Israelor ziín military ókkol asé, ítara éñte mozalla bóli éñte ekkán góror uore dangori bom uggúa félai di féla. Éñte mozalla bóli Folostini maincór matá asé guli mari di féla. Éñte mozalla bóli éñte guli open fire gorí di féla, boi táke. Urr dóri boi táke báiyain. Urr dóri bekkún dóri boi táke báiyain. Hodún manúic gali zagói, hodún manúic mara zagói. Kiyólla? Hátiyar dhanthar eban hátiyar Amerikaye dedde. Te ítara to báfa no báiyain maitte. Toi báiyain, añí onoráre yá hodin Israelor babote hóbor ókkol hoiyum. Israelor bútore ehón mamela hálot beci betal óigiyoi. Zibá Israelor uggúa dhoóñr giya ki asé, parliamentor giya asé, cif asé, íbar torfóttu hoódde, mani parliamentor speaker zibá asé, íbar torfóttu hoódde, Israelor bútore ze honó thaimor maze ki óit fare, mani endilla civil war óit fare hoiyóre hoiyé. Toi báiyain, yá bade onorá só hodún pablik mani endilla rastat neli aigiyói, tarár ham óil, tará hoódde sirif añárár manúic ókkolore tuáñra ki goró, eri di félaibolla bóliyoré jong bon gorí félo. Zibá Netanyahu asé, ibá nizor fáidalla bóli jongoré thani lamba gorér. Toi añára bilkúl jong no sai. Toi añára ziín ki ókkol asé, onorá só ítara postar dóri táikke de, ziín sóbi ókkol dóri táikke, ín óilde Hamasor átot maze asé de manúic, íinor sóbi ai ítara, onorá Israeli manúic ókkolor átot maze dekór de. Toi onorá manúic to hodún dekór, beca beci manúic, házar házar, 10,000 or uore lóti manúic endilla rastat neliyóre ziyán ki asé, Jerusalem asé éçe, ar endilla Tel Aviv asé, Israelor rajdhani éçe. Agagura tarár torfóttu ki gorér endilla, endilla prodorcon ókkol gorér. Tarár mang óilde sirif ki jong bon goró, ziín añárár ki asé ceasefire goró, ar añárár ziín endilla egana guccí ókkol, endilla manúic ókkol ziín Hamasor átot maze asé, íinoré súrai félo. Tarár ham, tará sirif Israelor ziín asé sorkaroré sirif, Netanyahu sorkaroré sirif yían ekkán man gorát asé. Toi báiyain, yar bade endilla prodorcon ókkol gorí ítara direct Netanyahur báiyain górot zaiyóre, endilla górot dá bollok gorí félai de, endilla uggúa video aiccé, onorá só video uggúa. Toi báiyain, mut mat onoráre buzái saidde Israelor bútoror hálot beca beci bála nái. Buzó né báiyain? Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, onorá fura saf buzí faijjó bóli acá gorí. Toi honókkan bec kom óiye dile comment or maze hámaka hoiyé za. Toi aró cúndor gorí bola bóli kucíc goijjum. Toi onora video gán share gorí ar channel ore subscribe gorí support gorí zaiba. Onorar bútore beci báiyain ella ere zinai percentage saiya 70% lóti manúic ze subscribe no gorí video bire sa. Toi báiyain onora saita buli onora yó channel ore subscribe gorí onora are support gorí zai faita. Toi ese añár onorar hañse ekkán request, onora yó subscribe gorí support gorí zaiba. Toi yián or mazé añár channel loi dhoóñr ói zaibo, ar añár honó ekkán awaz ziyán tuli yián dhoóñr óibo, awaz sán dhoóñr óibo. Toi onora subscribe gorí hámaka support gorí zaiba. Toi ar video gán share hámaka goríba. Fottí zonor request. Toi eddúr foijjonto ze báiyain de sai asé, tarare añár dilor bútottún cúkuriya. Toi aijjar hóbor de eddúr.